Tuni in ah hong pai a kuamah khempeuh Topa in ah Sabbath ni thupha teng pia kim ciat ta hen. Amen. I vekpi in ah dingto ni in ah maw, aw Jesu amen hong pai ta na cih tawh Topa min phat ziahziah ni maw. Mi tampi tak mite, sihna gawm sungah om in ah, zato sungah om hi mah taleh, gal le sate kawmkal ah om hi mah taleh, eite in ah Topa phat thei ding in ah biakinn siangtho hong kaikhawm i biak Topa tungah lungdam mahmah hang ei maw. Topa min phat khawm ziahziah ni ci-in ah na ngei vuate tawh na kiho vo le, na kinoset vo le. Amen. Topa min phat ziahziah ni, Topa min phat ziahziah ni. Topa min phat ziahziah ni le. Jesu hong pai kikna ciangte na khempeuh le na sian kamsangte genkholte dungzo. I Topa Jesu in ama vangliatna tawh mi siangthote manlangin hong khawm ding. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, a kimte khawmna hun hong tung ta hen. Amen, hong pai ta in, mite ngaite kimuhkikna ding hun. Van a ciaptehnate hong tung ding khin zo ta. Aksite hong pia hi. Sangpen Topa mai-ah lei le van bei mang zo. Topa hong pai ding hun hong nai ta hi. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, hoih pen Topa maw. Jesu pen eite a dingah mete lamlakpa, eite a dingah min khempeuh sangah a min a lianzaw Topa, eite tawh ngomkhawm tawntung Topa phatkhawm ziahziah ni maw. Amen. Tua teng hong zasak pak ing. Tua khit ciangin ah thungetna hel ding hiah numan in zong nei khin sam in cin, i lungsim sungah thungetna i phawk dingin ah Nu Vung Boih pen zan dingin ah zato appointment a pai ciangin zato lungsuak hi. A kisap le a nau zong lak in ci. Jesu lamdang thulakpa. Tua khit ciangin ah Nu Lian Kong tate hong mi pawlpi sungah lamdang hi. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Pai khian khian, pai khian khian, aman hong sam hi. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung ah zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Thu ngen ni. Vanpi leipi le a sunga om na khempeuh bawl in ah, kote zong nangma lim le mel sunin nong bawl khit ciangin ah, leitungah nangmah mahmah in ah tawlnga-in, siangtho sakin, thupha na piak ni, na Sabbath ni siangtho ni Topa ka kilawm man uh hi lo in ah, nangman a kilawm a nong sim man bek hi a, ka hoih man hi lo in Topa, nangman nangma hoihna tawh nong tuam man bek ahi man Pa Pasian. Tuni-in na biakinn sungah hong lut na tate khempeuh a thakin ah Topa ka lungsim ka ngaihsutna uh Topa hong siangsak in, hong siansuah inla, nangma hoihna le Topa nangma itna tawh hong tuam in, na Kha Siangtho Topa kote hong tuam lawm ta in. Amen. Tuni-in Topa ka gen ding uh kammalte nangman sathau hong nilhsak in, ka lungsim ka ngaihsutna khempeuh nangman uk in. Amen. La kisa ding khempeuh nangman sathau hong nilhsak in. Amen. Jesu min tawh i thute ngen kei a bung ko ding bek Pa Pasian. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A ging zaw, halleluiah. Lungdam mahmah hang, tuni cikmah i zat ngei loh nitang thak Sabbath thakte Pasian in ah a tate hizah hong zangsak ahih manin ah Pasian min phat masa hang. Mite tu laitak mate i theihsa tek mah bangin ah huihpi nunga inn le lo a sia tawh, a si bang mate, 17 sang, 17 sang a tawm zaw lo om ci, ci mate. Hi tu tua pen bel ei zong Pasian kepna om kei, ei zong kithuak thei mate. Hi in ah Pasian in ah tuate kawmkal panin ah, nasatnate kawmkal panin ah hong cingkem ahih manin ah lungdam mahmah hang. Tua bek lo in ah cidam pipi mate, biakinn a tung zo lo, biakinn tun lam ding a thei lo i sanggamte mate, i mipihte tam mahmah hi mate. Tuate dan hi lo in ah ei ama Sabbath ni in ah Pasian bia thei ding in ah Pasian in ah hih lai mun ah hong puak ahih manin ah Pasian min phat lai hang. Tua bek lo in ah tu laitak a hong kikhawm zo lo mate, i pawlpi mipihte, taksa dam lote a pha den mate, taksa dam lote ahi zongin ah i biakinn ah i muh loh a sawt mahmah, i pawlpi mipihte mate, i pawlpi mite zong phawk mahmah hang mate, amau zong a sawt lo in ah hih lai mun ah eite tawh Pasian biakpiakna i neih theihna, i neih khop theihna in ah dam lote damna hong piaksakna Pasian tungah ngetna nei hang mate. Lungdam mahmah hang ei. Tu in ah a masa pen in ah thungetna, a huam thungetna hong neihsak ding in ah Pa Kim San a sam i ni maw. Ai le, thungetna hun hat nei khawm kik ni na mate. I lungsim ah a phu valval gen vat ding khawng a om vat hia, thungetna nang kigensate pawlkhat om maw? A om vat kei leh Topa i zahtakna tak tawh mate, a lem leh mate, a lem lote bel phamawh lo maw? Topa zahtakna in khukte su in ah ken thumna nei ni ngei leh. Itna le hehpihna tawh kidim siangtho ngit vanglian Pa Pasian. Topa tunin nangmah hong hehpihna hang bekin na biakinn siangtho, na Sabbath ni siangtho in ko teng nong kaihkhop kik zel manin na min siangtho phat in lungdam thu kong ko masa uh hi. Topa tuni in a masa in a kong paipih uh mawhna khialhna le lungsim ngaihsut khialhna khempeuh Topa hong khelsak inla, a thakin tuni na Sabbath ni in nangmah tawh kong kimuh thak ni uh hong suaksak ngiat ta in. Tuni kong biakpiakna uh a siangtho in sansak in. Tuni in a diakdiak in ah ko teng in ah pumpi taksa damin nangmah kong zuat theih laitak un, nangmah hong zuan thei lo Topa, damlohna hang ahi zongin, leitung vai tuamtuam tawh ahi zongin biakinn kai thei lo pawlpi mi sung zong pawlkhat om hi. Tuate Topa nangmah om omna na vehsak inla, a diakdiakin tu laitakin ah nangma min tawh khual a zin ahi ka siapa uh Mizo NAD khawmpi ah thugen dingin kisam hi. Pa aw, ama siamna tawh hi kei henla, nangma Kha Siangtho in ka siapa hong zatsak inla, Mizote sungah a lamdang khanlawhna khat hong tun theih nadingin ka siapa uh hong a thakin hong zatsak kik ngiat ta in. Bek tham Topa, hiah tu laitakin mun tuam gam tuamah huihpite nungin mi tampi tak mei ngah loin a tul zalom a om laitakin kote thupha nong pia. Tua mei ngah lo a dipkua pataute Topa, kote in amaute huh thei kei ung, ahi zongin ah a huh thei ka Pasian aw, amaute lungkham patauh dipkuatnate panin ah lungnopna le suahtakna nong piaksak nadingin na hehpihna kong ngen khawm uh hi. Bek tham dong Topa, dam lo ahi hiah Sia Thangpi i sanggampa i a tanu zong damsiang thei loin Topa aw, Kawlpi kima zato a theih teng uh inn khat mun khat khit mun khat pai kawikawi in damna ngah nai tuan lo hi. Nangma lawndamna ka lunggulh uh hi. Kum 12 tawntung siluang natna a nei numeinu in ah a ne a lam khempeuh zuakin siavuan siamahte zatote a guaih khit takte a dam tuan lohteh ka Topa Jesu puanmong teep lawng leng dam ding hi cih upna tawh dam lopi mah in ka Topa Jesu hong zuatteh a dam mah bangin tuni in nuamnuam adingin a lamdangin nangma damsakna na ngahsakna ding hih lai mun panin thu kong ngen uh hi. Thupha hong hisak ngiat ta in. Bek tham Topa, tu laitakin a dam lo nu, a Pa Kim i a innkuan nu zong nung Thursday ni panin Topa gilna a sung pai lua in a omnate phattuamna ngah mah leh Topa dam siangtho nai lo in biakinn kai thei lo hi. Topa aw, den mahmah zong Pa Kim in hong gen a, hong um hi. Nang na damsak ding hong lamen hi. Nong hehpihna tawh kote hoihna hang hi lo, na hehpihna hang vilvel tawh na Sabbath ni-in Topa leitung dong vak lai cina na damsak mah bangin khatvei na lawndamna nong ngahsakna ding hih lai mun pan kong ngen uh hi. Thupha hong pia ngiat ta in. Pawlpi sungah Topa aw, a dam lo ka phawk khak lo om lai ding hi. Pumpi taksa damna ngah lote in damna ngah henla, pawlpi sungah Topa nupi thupha ngah naupai zong om kha inteh, tuate zong Topa thupha hong piaksak inla, a nu gil sung cidamna hong ngahsak in. Bek tham Topa, tu laitak zato a om ahi hiah Pi Mung i a nauno zong ka phawk uh hi. Pa aw, nuntakna a nei khempeuh it ka Pasian, a neu tung pan tu-in Topa aw, a hong khangto zaw deuh cih ka zak man un na min kong phat uh hi. Zato a om laitakin Topa zato pan a tuakkhiasak ding nangmah tavuan kong ap uh hi. Thupha hong suaksak inla, cidamtakin tuahkhiat dong tavuan hong laksak ngiat ta in. Bek tham Pa, tuni-in kong biakpiaknate sungah zong den ciangin nangma min phat ding lasaknate, music tumnate Topa aw, nangma i santham cing na minthanna hi henla, nangma kammal hong hawmkhia ding Sia Kim Pu kam le mukte hong zatsak inla, hih leitung hun nunung mahmah ta ka kitangsap taktakte uh hong pulakkhiat theihna dingin Kha Siangtho a kam a mukte a thakin hong lawnsak ngiat ta in. Pa aw, na galpa ahih leh kote bangci bangin ah ama kiang zuanin nangmah hong taisan ding cih khem theihna tuamtuam tawh a nong tah tawntung hi. Tuate pan ka puk loh nadingun nong hehpihna tawh hong dal inla, na Kha Siangtho vangliatna hong ngahsak ngiat ta in. Nungzuite hun lai-in Topa aw, hih leitung kum 30 na nuntak sungin leitung amau le amau in zo zo lo ding cih na theih manin ah, nang a kun Kha Siangtho kong pia ding hi cih na kamciam a tunteh meidawinate pan hangsanna, ci le sa lungsim ngaihsutna pan Kha Siangtho lungsim na guat mah bangin, hih leitung hun nunung Topa aw, kote ading nong piak nop mahmah Kha Siangtho, hih biakinn, hih pawlpi pan kha khanlawhna hong kipan khiasak ngiat ta in. Tu laitakin Topa aw, nangma min pa tawh sangkah khangno pawlkhat zong om ung ei Pa, a munmunah thupha hong piaksak in. Pilsinte lei pilna bek loin kha lam pilna tawh tuah in, hih pawlpi sung panin a kitangsam na sak nak leh mission khahkhia in Pasian nasem tampi tak a piankhiatna pawlpi ahi dingin a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni na Sabbath ni thupha mimal kim hong tung ta hen ci-in muan dang suan dang nei lo in a tongta Nazareth khuami Jesu Khrist min suan hehpih ngen hong kiap hong i Pa Pasian. Amen. Kote hong phumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pia lungnopna. Amen. Lungdam mahmah mite, thungetna hong neisak Pa Piang Pasian in a thupha hong piaksak ta hen. Ina upa lam panin a mite, ki remind na ci ni maw, kisikna bel lo ci ni, i kidon zel mate, i sia kha sum mate. A pia nai lo kha, a mangngilh kha i om leh piak theih ta hi ci mate, amau lam pan zasak in a, ahih manin a tua hong gen sawnsawn hi ngei mate, hi na, i Pasian nasepna hi na, tua hanciam ciat ding kizawn hi ni maw. Hi na, tuni bel ka pau nawh pian hi maw, kitel lo ngeingai khat a om e mate, i mut cim loh teng tawh, bang teng tawh. Bang set bang sa gawp e maw. Hi na. Damdam hi na ang pau sawm ding hi na mate. Hi na. Ko teng zong kithei khial gawp dan uh hi na, tuni bel a bang ci dia. Pasian deihna zong om hi cin maw. Tu hi na i sanggampa pen, amah pen, hih lai zan iang kikhawm dan hi tuakin. Ka nuam ka sa mahmah, ci nong e man maw. Hi na, lungdam mahmah. Hi na, bang ci dia, ei pau, neng khat zong thei lo khat in, i biakinn nuamsa ci pen bel, Pasian ompihna hi ngiat a ve maw. Ei, amau kiang khong va pai leng nuam i sak lohna mel kithei lo e maw ta, hi na. I hamphat mahmahna khat hi maw ta. Now, let's welcome our brother Jax to praise God through his music. One, two. Is there someone to give a quick translation? As I speak in English, so in case any. Hello, hello. Okay. At the bass, a little. Bass hong behlapsak in ci. Okay. Yes. It is so heavenly being among you people. This is just the second time I've spent my time with you, and I feel a family. It fulfills what the Word of God says. "Behold, how good and pleasant it is for brethren to dwell together in unity." And also, "Let your light so shine before men, so they may see your good work." Oh. Okay, sorry. Say the phrase. Tomin hong kai ziau ning maw. No kiangah hih dan a Pasian min phat thei ding le no kiangah ka kikhop theih lungdam mahmah ing, hih innkuan bangin hong ngaihsun ing ci. Tua teng gen ing. Yes, it's so good that even though I don't understand the language, I can feel the presence of God from what is being shared. Even the lesson you gave last night, all I heard was Israel, Egypt, Moses. But I could put one on one together and it made a lot of meaning. I went home blessed and I couldn't wait to come back today. I love you all so much. Thank you. No kiangah na hih ziah uh, na pai ziah uh ka tel loh hang, na pau uh ka tel loh hang, Kha Siangtho in Pasian hong ompih cih lam ken khansa mahmah ing. Zani a thugen na tungtawna zong a vekpi a ka tel kei zong Moses na cihna ahi zong Egypt na cihnate hangin khat le khat pen zom thei ing, tel thei mahmah ing, ka ciah ciang zong Kha Siangtho ompihna ngah mahmah ing, lungdam mahmah ing ci. Okay. So by the grace of God, I will play When Peace Like a River, It Is Well With My Soul. The song, It Is Well With My Soul. It Is Well With My Soul a cih Mangla maw, tua Pasian min phatna hong nei ning ci. Thank you very much to Brother Jack for your music. So the congregation would like to ask, can you tell us a little bit about, like, where you came from and how did you find this church, and also, like, a little background if you would like? Thank you very much. Lungdam mahmah ing. Yes, okay. Thank you very much. Lungdam mahmah ing. It's interesting how I found the church. Hih na biakinn ka muh pen ken lamdang sa mahmah ing. I'm actually based in the central part of the American continent. I am based in the central part of the American continent. Yeah, Central America lam pansa kei hong pai hi ing. So I work with the Disaster Risk Reduction Office. Disaster Risk Reduction. Risk Reduction. Like FEMA, FEMA. Oh, tua teng pan hong pai hi ing. Yes, so in that case, we do diplomatic visits. Diplomatic visit? Tua tawh kisai in diplomatic visit te ahi kawikawi hi ing ci. So I made a presentation at the University of North Carolina. Then I decided to take vacation with my elder sister in Tulsa. North Carolina ah tua tawh kisai a presentation, thugenna a nei hi ing. Tua khit ciang hi takah Tulsa ah kei, your sister? Yes. Amah a nau, a u nu, bangci dinga, a hawh kawm dinga vacation la kawm a hong pai hi ing. So when I came on, I decided to check on the internet. I saw three churches. Hi tak kong pai cianga, hih internet sungah biakinn, Seven Day biakinn ka zon ciang thum mu ing. Two of them were closed, only one was open, which is this. Nih ka etna ah, thum ka etna ah nih pen kikhak, close ci, a hiang a kihong pen open a ci pen hih biakinn hi. So I told them, "Bring me right away." That was last night. Tua cianga zani tak a ka sanggamnute kiangah tua biakinn ah hong paipih in ci gen ing. Yeah, so I happened to meet, where is the brother? The person I met. Pastor Boy. Oh, okay. When I met him, I just drove and he saw this stranger coming to the yard. You could see fear on his face, like, "Who are you?" Tua kei zong hi takah hong pai in, aman zong hong muh phat a hong lau tawh kisun ci. So I didn't know where to start the conversation, how to go about it. I just said, "My name is Jack. I'm a Seventh-day Adventist," and da, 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 and the rest. Tua ciang ken zong ka gen ding thei lo, ciang kei ka min pen Jack hi, kei pen Seventh Day Adventist hi ci in tua tawh kiho. So I thought he was the pastor. Ken pen amah a pastor sa. But he told me I should go in, I will meet the pastor inside. Tua aman bel kei pastor hi keng, ahi hang a sungah pastor om hi, tua amah tawh kiho in ci hong gen. So when I entered, I saw someone, I thought he was his son. Oh, dena pen Boy Boy hi lo maw, Sia Piang. Amah tawh kiho in, tua cianga a sunga Sia Boy tawh kiho in a cih cianga, ka muh cianga amah pen a tapa sa ing. Yeah. So I asked him, "Excuse me, do you know the pastor? Who is the pastor in this place?" Yeah, Boy Boy kiangah, nang pastor kua na thei hiam ci, ken amah dong ing ci. So when he says, "I am the pastor," Aman, kei a pastor hi ing hong ci. I almost collapsed, you know. Then I caught myself back. Yes, but to say all of that, from that moment, Tua kipan. I felt at home. Inn a a om tawh khansa ing, feel ing. Yes, he allowed me even to touch their keyboard. I played last night and I met, yes. He's now my adopted father. I call him my father. Yes. He just showed me love. Then before I knew it, I was introduced to Shane, yes. Yeah. I am not mixing word. The love in this place is very strong. It's bigger than just having the name Adventist. I saw it in practice. So I will return to Maryland, but when next I come back, This is where I'm going to be to worship. Amen. Taka hong kikhawmsak bek hi lo, zani zong hi taka piano te hong tumsak khit ciang bek tham lo hi taka Sia Khen zong amah ka thei kha ing khit ciang amah ka pa dana, hi dana biakinn sung khempeuh hong lak kawikawi ahih manin lungdam mahmah ing khit ciang tua bek tham lo Sia Kim Pu te zong amah tawh kimeihset kha ing ciang hi biakinn kikhopna ka muh ciang Adventist cih a min bek pua hi loin nungta bangci dinga, a min bek hi lo, a hiang no i bangci dinga lakkhia, semkhia uh teh, itna takpi tawh semkhia uh teh. Hih maikum lam ciang zong kong hawh kik ciang ka zi tawh ka innkuanpihte tawh kong pai kik ciang hih teng mah hong pai kik nung ci. Lungdam mahmah hang e mate, Pasian min phatsak, music tawh Pasian min phatsak mate, sanggampa Jack Pasian a, ama siamnate ama min a dingin a zat, hong zatsak semsem ta hen. Ei zong hampha hang mate, hih dan a piano khawng a siam cih pen mawkmawk lo ve mate, ama siam dan. I ngaih, i tum theih lo hang i ngaih tawh ama i level kithei zia ve mate. Ina, hih dan a siam pawlkhat pen biakinn a ding zang het lo mate, pawlkhat ina a tomtom a ding zang ci ni maw. Ina, a siamnate Pasian a dingin a khangnote na etteh tak mahmah hi cih kiphawksak ni maw. Ina tuna i vekpi i kihel theihna mate, i sum piakkhiatna lamah pai ni hi na. Deaconte sumpi hong donsak ni na, cial ni in tua kal sung ina Sia Haute Pa Thangte na Pasian min phatna hong nei ding uh ina, tua khit ciang a sumpi apna Sia Kim San a cial ni maw, lungdam e. Kong lasak ding uh pen i theih theih si ke kai phuah Lungdam cih la maw. Na mit nauta tawh nong en a, i mu lo lusu lo, za le vei pan lo bang nong hong, lungnuam tak nong omsak. A lum penpen na ang sungah nau bang kei nong sial hi. Santak ciat sung ciat nong zumsak, zingsang ciang nong phong hi. Lungdam lua ing, Topa kei nong it man. Lungdam lua ing, Topa kei nong kem man. Lungdam lua ing, Topa nong lapto man. Zion zai nem kha la aw in, lengthe bang khuangkhuang ni. Neihsa lamsa sum le paite khut sungah cing lo zo. Nek le dawn ding hong sik den in, gilkial ding nong phal kei. A etlawm pen silhpuan hoih tawh hong zemin nong zun hi. Mite mai-ah hong maizumsak lo, na vang tawh nong tuam hi. Lungdam lua ing, Topa kei nong it man. Lungdam lua ing, Topa kei nong kem man. Lungdam lua ing, Topa nong lapto man. Zion zainem kha la awi in, lengthe bang khuangkhuang ni. Dawi le kau khan in na sepna, siatna namcin sung pan hong damsak hong gualzosak in, suahtakna nong pia hi. Satan henkol pan suakta zo, mawhna pan suakta zo. Khanggui kizom hamsiatna pan tu-in kei suakta zo. Lungdam lua ing, Topa kei nong it man. Lungdam lua ing, Topa kei nong kem man. Lungdam lua ing, Topa kei nong lapto man. Zion zainem kha la awi in, lengthe bang khuangkhuang ni. Lungdam lua ing, Topa kei nong it man. Lungdam lua ing, Topa kei nong kem man. Lungdam lua ing, Topa nong lapto man. Zion zainem kha la awi in, lengthe bang khuangkhuang ni. Zion zainem kha la awi in, lengthe bang khuangkhuang ni. Sumpite ap ni. Ka nuntakna hong kem Topa, lungdam ung ei. Tuni in ah na Sabbath ni, na tawlngak ni in ah na biakinn siangtho ah Topa hong zuansak bek tham lo in ah Topa nong piaksa thupha tampi takte ka sanna sung pan un na gam na lei a ding, na pawlpi a ding, nangma nasep nading Topa kote i phal zah ciat na gam na lei a ding ah kong ap kik uh hi. Hih sumpite Topa nangmah in thupha hong piaksak in, a kizat a kizekna ah Topa nangmah in na gam a tangzaina le khamangthang tampi a man sum manphate nangmah in hong suaksak inla, a piakhia mimal kim ciat mahmah zong nangmah in thupha hong piaksak in, sepna bawlna zonna vaihnate ah hih sangin Topa nangma thuphate a sangzaw le na gam na lei a ding ah Topa a tamzaw sem a piakhia zo ding in ah Topa mimal kim nangmah in thupha hong piasuk ta in. A kikepna zong thupha hong piaksak in, kangmei patau guta buluh te tawh hong kipelhsak inla Topa, hih sumpite nangmah in a siangtho a namtui a nong sansak ngiat ding lunggulh in, Topa Jesu min suangin hih sumpite nangmah khut siangtho sungah ap in ah thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Sumpi hong donsak deaconte ahi zongin ah hong apsak Sia Kim San na kipan, Pasian min phatsak mate, i uhamte mate. Pa, ka Pa Hau te nupa i zong, ya, Pu Thang te nupa i zong, mate. Amaute ka muh ciang bang phawk ka hiam cih leh, Caleb bang ci hiam, Caleb in bang ci hiam cih leh, ka kum uh pen kum 80 pha pan hi, ci. Aman galsim ding khong na ngap lai mahmah e. Pasian a ding ahih nak leh pen galsim ding a amah na ready den. Tua mah bangin ah mate, Pasian a dingin ah, Pasian min phat a kisap simin ah mate, i pate, i pute mate, Pasian in ah kum tampi tak hong zatsak lai ta hen. Tu-in ah, hunpi pai man ah mate, Pasian min phatna nu Siamnu le a pawlte maw, Siamnu bek maw, tua a sam in ah, tua khit ciangin ah, hunpi a pai to in hi maw. Tawmcik khat maw, zan ni ka kusak uh hi na, muangmuang pai lo ahih ciangin a thulu bang tawh khen ai tam mu zo lo e. Tawmcik khat na theisiam uh. Lamal hoih, a hoih tawh Pasian min phatsak, a ta teng khempeuh Pasian thupha hong piaksak ta hen. Ka theih theih ciang ei pawl pen, pawlpi a lang pen la siam hi ve, a lang pen siam taktak nai lo maw. Pasian thupha hong piakna nam khat hi, lungdam mahmah hang hi. Ina, tuna hunpi pai nuam tai manin hun zangpa, hun zang dingpa, upapipa i Lai Siangtho telna mun nih hong sim ning maw. Amos a lian 3 a neu 7 hong sim masa ning, tua ciangin ah 12 hong sim ning. Amos a lian 3 a neu 7. Topa in, Topa Pasian in ama nasem kamsangte tungah ama geelna theisak masa lopi-in bangmah hi het lo hi. A lian 12, a neu 12na hong sim kik ning. Topa in hih bangin ci hi, humpinelkai nekbang tukhia bom nih ahi a, a bil themkhat ahi zongin tuucingpa in a ngah theih mah bangin tutphah nipkiu khat le lupna themkhat tawh a kibang Samaria sunga om Israel mi tawmno khat suakta tei ding hi. I simkhiat Pasian kammal a za ngai khempeuh le hong zang ding Sia Kim Pu Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah ama deihtan hun a zang dingin, ama thu hong gen dingin ah Sia Kim Pu a sam hi ni. Lungdam mahmah hi. Halleluiah. Shalom. Sabbath shalom. Le tuni, Brother Jake, thank you very much for your special music. That was so very beautiful, and we enjoy listening to it because even though we don't speak so much English, even though we don't share the tongues, but we share the voice, the amazing grace. We know that, so it's very beautiful. Lungdam lua mate, tuni a diakdiak a Pacin zong kei mimal a ka lungdam phadeuh, kei thugen ding ni cih zong ahi ban bek hi kei in ah, Pangpi veng a tangval ka kisak mahmah laitak a amaute biakinn khawng kilamlam lai a mate. In pa kithuahpih mahmah Pacin, Pangpi veng a tuma kum 10 le, kum 20 nei mawk ei. Kum 10 le ka ci 10 le Pacinte tawh Pangpi veng kithuah hun pen kum 20. Siamah Lulu ni Miangmiah pana sang manang ciah ma deuh. Maw. Siamah Didim in ah Pangpi veng ah kum 1 kum 2 hi a nasep ngei khat, kum 1 maw. In ah hih sungah Pangpi mite om se cia maw. Tuangpu bang pen Pangpite hi in ah, ai a Bawibawi gual na hi mawk ahi ve. Sia Tuangpu pen Bawibawi gual na hi mawk ahi cianga kei bang ka ngaihsutsut leh thei ban nawn lo. In aman zong thei khan khol lo mate ko. Ko kilalsak mahmah laitak pen no neu lai suak ve. Ko kilalsak mahmah laitak pen U Ning note khawng pen amau kilalsak nawn lo lo e. Dai ta. Ama hih det hong gen sim ning a zak lo kal gen sim leng. Sabbath school khawng a la sa ziau. Tua lo dang tampi tak uang man nawn lo e, ko khangnote khawng tawh hong kizuizui nawn lo mah ta nei khin mate, pasal nei khin. In cihna pongah ka cihna tuni Pacin ka muh ciangah ka phawk om pong e, Pangpi veng khawng ahi zong phawk pong ka cihna kong genna hi ei maw. Tua le Sia Richard zong singunau ah ka sang kah lai a ka sia hi in ah, sang naupangte tawh a kilawmta thei mahmah khat a ka ciapteh ngiat maw. In sang naupangte tawh kilawmta thei ngiat. In singunau ah sang kah pen i ngaihsutsut cianga pen tuni mai kah ding ding ka kikup kha kup bang hi pong mawk hiam cih leh, mai kah ding a ka kikup uh ciang bang thunget ding ciangah ei teng pen tua i neu lai papi cihte hi ve, cih khat ka lungsim sungah om mawk e. Aina na ci uh na, huaipi, ko nong muh ciang papi ang sim nei uh a, khangno ang sim nei uh a? Papi ang sim ta e. Ko zong tua dan lian mah. No zong na kian gige vo, tu zong kum 20 khawng ciang nupi teng kici ding hi ei. Ka neu lai uh, KS khawng a ka sang kah lai uh. En pen tua ko gualgualte pen papi mahmah dan ngaihsun e. Maw, papi mahmah hi lopi. Ai a neute dingah papi mahmah nei mawk a dan ei ve maw. Hi in ah hunte nite pen hong pai hethet mate. I ci a dam nak leh hun pen manlang mahmah lel ei. Tua hi ciah leitung a i nuntak sungah bang thupi hiam cih pen nisim a ngaihsut det ding kisam mate. Kha leh Tua ciang announcement khat kimangngilh lai inah, mai Sabbath cianga, ya, i lawmte ci diam, i naute ci diam mate, ei pawl pana kipankhia, MAF, Myanmar Adventist Fellowship, MAF te pen, nung deuh a company ki-recognize, tua khit ciang tun church organize maw, mai Sabbath deng church organize ahih maninah nitak nai 4 inah hehpihna tawh hong pai un ci-in hong sam maw. Tua khit ciang nong pai theih ding zahzah hehpihna hong theisak un, bang hang hiam cileh nek le dawn khawng om ding ahi hiam bang hiam thei lo maw. Hong theisak khol un ci-inah lunggulhna hong gen inah, a pai thei ding pen mai Sabbath pen siapa teng ciah thei lo ahih cianga i pai theih ding le kei tung zasak ci mang ding maw, ahih kei leh amau tung direct a zasak ding maw le. In vaiba khawng kikum kik ni maw. A huampian nitak nai 4, MAF inah church organize, pawlpi a sanna conference nei ding ahih manin tua hong lungdampih un ci-inah lai hong khak maw. Tua lo announcement khat a kimangngilh lai dektak, kimangngilh kei na hiang, ken zong gen lai ning inah. Pastor appreciation pen dena kitangko khin hi ven mate. Tua pen mai Sabbath i a kik a pen mai sawn maw. Tua siapa deng ciah kik ta ding inah pastor appreciation om ding. Bek dom lo a Zomi sungah laphuak a siam le a sak tawh a thuah setset, Sia Dai Khual behte suak ve maw. Ei pawl le tamzaw JK na tam gige maw. Inah a inn hong ciah ding suak ve, JK Kam maw, Sia Kam. A inn hong ciah ding suak inah, inah mai Sabbath sawnah pawlpi ah ei kiangah la sang hawh ngiat ding. Tua ahih manin tua zong, bangci dia ei pawl in i zat luat sam loh hang, bang mimal in ahi zong mate, i lungdam lahna ahi zong mate, hong paite leng la. Amah pen Norway pek pan hong pai hiam maw, Sweden hiam Norway hiam pek pan hong pai ve maw. Tua hi ciah tuate zong, ei zong kiging ni ci, i lungsim khat ah maw, i kigin theih a om leh tua phawk ni ci-in hong zasak. Tuate gel mangngilh kha leng ci lunghimawhna tawh hong zasak kik ing ei. Tu-in ah Pasian thu lam pai nuam ahih manin ah, thu ngen masa ni maw, thu ngen ning ei. Vantunga om kong biak uh Pa, tuni-in kote tawh zong om khawmin, Emmanuel Pasian in Topa tuni-in ah nong ompihnate, Topa aw, ka sanggampa kiang panin ah ka min ka zak khit uh ciangin, tuni-in zong Topa lawn theih in ah hehpihna tawh muh theih in ah Topa na ompihna, na Shekinah vangliatna tuni na tate sungah hong kidimsak inla, na vantung min Topa ko teng cing ngiat a, tuni-in ah Topa ka kikup ding uh nangma thute Topa aw, sathau nong nilhsak kei le piang lo ding ahih manin Pa Pasian, sathau nong nilhsak a, nangman Topa biakpiakna khempeuh, kammal ding khempeuh thupha nong piaksak ding Jesu min tawh thakin kiap ung, kong dim kha Pa Pasian. Amen. Thu i gen ding cianga thugen mawkmawk pen baih in maw, a hianga Pasian thugen pen baih lo hi. A hangin Pasian thu i cih pen nungta in ah, langni hiam namsau bang, lungsim khempeuh dong tuisuak mang thei, mi khempeuh hehna zong piang thei. Pasian thu pen vanglian lua. Tua hanga i gen ding cianga pen kei bang ka lungsimah ka hih theih tawpa kiap nuam e mate. In tuni ka gen nop thu pen koi ciang tun ding ka hiam gen thei keng. Na kiging uh hia? A thulu bang, tuni thugen ding thulu bang a le? Bulletin en kha om lo maw? Pawlpipite kiging hia? Dena i kiging hiam ci ciang he ci. Bulletin en maw en lo, en mah. Hua sungah, Amos sungah thulu bang om a le tuni? Ha? Tua pen kam, Lai Siangtho key text pan ahi ve tua pen maw. Amos a lian 3 a neu 7na sungah i et cianga pen Pasian in ah a sep ding khat limlim pen genkhol loin hong bawlgawp limlim lo. Hong genkhol hi ahi ve. Hong gen ngiat hi. Tua ciang tuni i gen nop pen bangteng hiam cih ken hong thei keng. A hiang i gen nop a huampi a Amos tungtawn pana i lak theih ding bang om ding hiam? Kamsang Amos in ah Israel-te tungah a gen tuni zat theih ding bang a om ding hiam? Ei tawh i nuntakna ah i lak ding a om tam? I ngaihsut ding om tam? I kipuah kul tam? I kha a muang lel hiam? Kha muang lel in i nungta phiuphiau lel hiam? A lauhuaipi kha ding hiam? Tua pen kei in ah ka ngaihsut pen bang hang hiam cih leh tuni kei bang tun kum 40 na cing mawk ka hi ve. I damnak le i kumte na paipai e. A tawntung i nungta dia hi leitungah? Nungta lo. Kum 40 khawng ciangah pen i gene-te kilaih ta hi ve. Gene kilaih bel mutation hi kha in cite ken bel thei lian keng in a hiang. Ka gen nopna, ka gen nop pen aging a gen nuam hi ngei maw. 40 khawng i phak khit ciangah pen i vunte maw, themkhat naupangte vun tawh kibang nawn lo hi ei. 50 vunte nen vo, naupangte vun tawh kibang lo hi ei. 70te le tua ciang leitung a tawntung kinungta lo lua cih pen kitel lua. Dena ka gen, Kawlpi sang ka kah lai-a tua kei gualte pen ko papi mahmah dan a ka tuat hi ve. Pa Piang in zong gen ahi ve. Ka neu lai ka pa ham ka sak mahmah pen kum bangzah pha na ci pak hi. Kum 40 pen Pa Piang in a neu lai ham sa mahmah mawk ahi ve. I tate in ei nangin ham hong sakna den mun om thei ve. Tua ciang leitungah khamuanna khat zong om lo, a tawntung kimang khat zong om lo. Tua ciang a kimang lo lakah i lungsim sungah i ngaihsut den ding a thupi masa khat om den. Amen. Tua ahih manin tua a masa pen i nutsiat khak ding lauhuai mahmah. I an nek ding thupi lua, tua pen a masa na hi lo. I dawn ding thupi lua, tua pen a masa hi lo. Na dawn theih nading Pasian nuntakna hong kop pen zang kha kei leh kidawn thei lo. Tua ciang na dawn ding thupi mahmah, a masa hi lo. I silh ding thupi mahmah, nungta kei leh misite tua lei sungah kipuan a silhsilh zo lai uh na, a puante muat lel hi lo hia? Gu le tangte zong muat thei a, sawt ciang muat veve lo a maw? A kimang khat zong om lo hi lo hiam hi leitungah? Tua ahih manin tuni pen ngaihsun mahmah ding hi hang. Amos in ah a thu danin kei pen tangthu gen siapa zong suak mai dingin mate. Thu ka gen nak leh tangthu tam lua. Tangthu tam lua ciang mipite cim. Kei khi a hong suak gige ve. Tangthu sung lut den kei in ah. Tuate a tangthu khit cianga a dang a lut phei lailai. Tuate lut sawnsawn hi cianga a thu masa bang mang hi lai ve. Tangthu gen lua. Aina. Tangthu gen. Hiah a huh ding khat gen. Tua ciang phawk kha nawn lo, a huh ding khat gen sawn. Mang suak. Tuni in ah nong huh dia. Nong huh zo dia tuni, kua tengin huh ding kiging. Den na na kiging uh hia kong cih laitak a kua teng kiging ci pak na hi vua. A tamzaw in kiging ci. Ai a taktak ciang thulu kong got ciang kua tengin thei. Kuaman ki-en tuan lo e, kilot ngah lo e. I leitung nuntakna hawm khikhia kinungta thei lua. Ahi dan khatah i om liuliau laitaka pen a kihawm thei lua e. Kong dot ciang a kiging, man lua e, a kiging mai, i lungsim tawng khat mah kiging ahi ve. A hiangah thulu nangin zong a kithei tuan lo e, a kihawm thei lua. I kha thu ah zong tua bangmah a kithei lua. Tua ciang i kisit kik det kul gige. Tun thugen sawt lo ding mate. A hiang ko a te pawl, Pa Piang te pawl, Pa Kime te pawl, Pa Kap te pawl. Ko pen sawt lo ciang, sawt veve. Ko a sawt lote pen pawlkhatte a sawt, a sawt sanga sawt zaw lai maw. Ahi zongin ah hong gen veve ning maw. Ko le poster khat hong laksak sin maw le, hehpihna tawh background khawngah. Hih pen i lungsim sungah ka kidawk kim kei si e. Aw, kidawk mai, kidawk mai. I lungsim sungah i ngaihsut ding deihsak ka hi ve. I thugen nop pen hih zong a piahtana a buaina khat om ahi ve. A lim i tua mite tungah bang lim na mu? Hih bawng lim om ahi ve. Tua le hih bawng pen amau bang a ci uh? Bia. Hih mite kuate? Israel-te. Israel-te in bawng milim bia mawk ahi ve. Hih bawng milim na phawk khak uh ciang bang na phawk kha uh? Egypt pan a pusuak a zong Mosi pen mual tungah sawt ta sim in ah, mipite in ah amau gamtat ngei ahi diam? Amau pawi bawl ngei ahi ding hiam? Ngeina khat lunggulh kei ta e. A si un ka le. Zasan duh mahmahte bang zasan om kei le bang cia le. I si sungah hong kal hi lo ia. Khat veivei i gilkial a, bang a le cina khawng dam lo in a. Sa khawng duh mahmah. Kal e. Tua bang taka Israel-te zong a pusuak vua. A makaipa uh bangci hiam thei khang. Pasian khat hong bawlsak un ci mawk. Tua siampi ding pa Aaron pen in a mite lau maw bang maw, na ngun na kham hong la vua le, hong la vua le, kei a bawl thei pen bawl vua le, hih hi ei na Pasian uh Egypt pan hong paikhiatpih hi ei ci-in lam kei. Israel-te tua banga phauhpian. Kawlpau a phauhpian thei ang mate. Naupangte Kawlpau khat hilh ning ei, phauhpian a cih pen bang a le. Phauhpian a cih pen bang a le. Phauhpian. Lehtat ci mai ni maw. Phauhpian. Ahi ding lo lama hih sese. Mihingte pen kiphauhpian ei, Israel-te zong kiphauhpian ei, hih banga gamta uh. Pasian in Egypt gam pan honkhia. Ahi hanga San Tuipi zania Sia Thang Bia gen pen e, San Tuipi kantan khinta. A biakpa uh bang. Bang besukpa. Ni 10 khong pai khin pan. Egypt pan a paikhiat uh ni 50 ni-a Pasian thukham a ngai ve uh a. Tua kikal a amau pen a nuai-a mualnuai-ah milim bawng, milim na bia kei uh. Hih Amos hun ciang zong tua lian mang piang kik. Israel pen gam hong kitam. Israel gam pen a tunglam le a nuailam ciang kikhen. A tunglam a mi tamzaw pek. Tua le biakpiakna biakinn pen Jerusalem ah om ahih cianga Israel makai thak Jeroboam masapa in ah Israel pen kitam khin i nungsang Jerusalem pai nawn lo ding. Tua ciangah Israel, Judah tawh gamgi ah Bethel tua khua ah bawng milim khat koih pah, biakbuk thupi khat koih pah. Tua ciangah Lebanon tawh gamgi ah, Tyre tawh gamgi ah Dan khua cihna zong bawng milim khat thupi tak a koih pah. Siampi a tua matel pah. Pasian siampi maw hi lo, kisai nawn lo. A ut peuh bia, Baal pasian bia, bawng milim pasian bia, guah zukna pa pia, guah a zusak pasian bia, hauhna pia pasian bia, numei pasal mawh theihna pasian bia, a ut khempeuh bia. Pasian in ah Israel ten a taisat laitaka Pasian in taisan lo. Amos sawl. Amos pen amah Judah gam lam pan hi in ah, Amos sawl in ah va gen in, Bethel ah va pai in ci. Va gen. Mipite in khat zong thudon lo ve. Thudon lo lua kisa khat vei bang heh uh. Hi takah en le hang in ah, denai simna hi leh Amos a lian 3 a neu 7 ah Pasian in a hih ding khempeuh a mite kiang gen. Tua gen khit nangen zong hih lo zel lai ve. Dok phal piangsak lo, that lo, bawlsia lo, bangmah cih lo. Ahi hang gen ngaungau, Amos a lian 3 a neu 7 ah Pasian in a thusimte a hih ding peuhpeuh a kamsangte kiang gen. Amos a lian 4 a neu 12 ah na Pasian kimu dingin kiging in ci ahi ve. Pasian tawh kimu ding ci leng a hoih lam maw, a sia lam? A hoih maw, a sia? Ke, a hoih a ci teng khut lam. Pasian tawh kimu ding ahih teh a hoih maw, a sia? A hoih. A sia lam hi ding hi ci teng khut lam. A sia lam hi ding hi ci teng khut lam. Mi tawm le tam tawh kisai lo hi, lau bang lau napi nei ua. Ka pau in hong khim ahi a, a kun tam ta. Tua ciang Amos in Pasian tawh kimu dingin kiging in a cih pen a sia na hi ei. A sia dingin kiging un. No hih zah taka Pasian thu don lo. Hih Pasian tawh kimu dingin kigingin na cih pen a taktaka tua khit ciang simsuk le hangin ah, a 5, a lian 5, 6 khawngah misite tua taka phum ding om lai hiam, phum ding om lai hiam cih dinmun na tung. Tua ciah Pasian in hih zang thuhilh, Pasian in hih zang kin, bang ding no kin lo, bang hanga Baal biaksan? Pasian in a mite pen it hi. Bangzah a mawh nei ta le it hi. Pasian pen hong it cianga pen it cih takmang it in bangzah mawh nei ta le it. Ahi hang tua itna in a mawh pipi hong honkhia lo hi. A telsiam Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Pasian Israel it cih takin it hi. Israel tua i gen Israel pen kum 200 bek mang uh hi. Rehoboam masa pan a nunung penpen dongah AD BC 722 ciang kum 200 bek mang uh hi. Amos hun i cih pen a nunung lamte hi ta. Amos a lian 1na a neu 2 a sim le hangin ah, a lian 1na neu 1 ah, The word of Amos, Amos kammal. Tuuvun metpa, Tekoa khua tengpa hi. Israel-te tawh kisai. Hi in ah Judah gamah Uzziah kumpi a sep laitak hi in, Jeroboam nihna pa, Joash tapa Jeroboam in kumpi a sep laitak hi in ah, zinlin madeuh kum 2 ci. Zinlin madeuh kum 2 a Amos kiangah Pasian in thu nak takpi a gen. Pasian in zinlinna tawh a mite hilh. Pasian in guahzuk lohna tawh a mite hilh. A nek ding uh om loin a hau siang sitset a cih pen a gennopna nek ding om ngiat lo. Tua na ngen tawh hilh ut lo. Amau pen a tangthu a etsak kik le hangin ah tua laitak pen hih Rehoboam nihna pa pen hat cihtaka hat kici, tangthu siamte na etna. Hat cihtaka hat ahih ciangin Assyria le Egypt tawh sipuai semkhawm. Sumbawl daupai. Koimaw lim khat pen hong lak kik sin, vuai hehpihna tawh. A khat zaw pen. Hei, hih dan khawng en sing le. Sumbawl daupai ahih ciang hih hi lo, a dang khat hi ven cin maw. Phamawh kei, hih mah hi inteh. Sumbawl daupai lua ahih ciangin mizawngten khedap khawng bangci lei zo lo. Tua khedap a lei zo lote pen a poimawh leh khedap man tanga sala man, a inn a nasem a khawi. A suk zawte pen bang ciang tun hiam cih leh, sal kizuak hun ahih cianga, sila kizuak hun ahih cianga, a sipuai sungah guang in ah Egypt ah va zuak, Assyria va zuak. Tua hun laitaka pen sipuai a kibawl pen Egypt le Assyria pen gam thupi ahih cianga, tua kikalah Syria cih khawng, Israel cih khawng om hi in. Tua laitak pen Syria sanga Samaria na hat zaw bilbel laitak. Kimuang mahmah uh, lau vet lo. Jerusalem tawh kizom nuam ngiat lo ahih cianga Jerusalem a biakinn a pai kul loh nadinga Bethel khua ah bilim koih pah, Baal pasian koih pah. Assyria lamte a paitoh kul se lo dinga, Syria lamah kahtoh kul loh nadinga, a gamgi uah Dan khua ah bawng milim koih pah, hauh theih nading koih pah, kamsang tuamtuam koih. Elijah hun i phawk lai hia? Na mitkha bawl leteh. Tua Elijah hunah Elijah kidopih kamsangte pen Pasian kamsang maw, bang kamsang? Baal kamsang. Nak kimuan mahmah uh amau. Pasian biak kul lo. Pasian maizon kul lo. Hau kisa lel uh. A daupai suak ding kisa. Inn lo, inn tawh om, lo tawh om, mawtaw tawh om ci ni. Ei on nasep tawh, stock hoih tawh ci ni. A tawntunga daupai lel ding kisa amau zong kimuang lel e. Mizawng khat in ah, a senpi lo khat in ah, a leiba zo lo zo kei le bang a piang? A inn sungah hong pai o, na thaman sem o. A simmawh vanglakte bang zuak suak, Egypt tung suak. Nidang lai kua kizuak ngei a? Joseph zong a kizuak ahi ve. Pasian in a nutsiat loh man bekin a kizuak ahi ve amah. Topa Jesu nangin a kizuak ahi ve. Sum deih luatna hangah leitungah mawhna khempeuh piang ahi ve. Sum pen mawhna hi lo. A hiang mi khempeuh in sum deih. Sum lo ah kua piang tua ni a tun. Na ban sung vuah, i ban sungah ci ni, na ban ka cih ciang kei a pa lo tawh kibang. I banah sum minus piah thapai leh lungnuam kawm. Na maitai zo den uh hia? Tua ci sum lo a la piang lo. A hiang mawhna a kici khempeuh, na sim theih khempeuh sum pan hong pai ei guai. Hih mite in ah mizawngte kin lo. Amos i thu gen ti pen bang, a zawngte zong thudon lo, kin lo, hehpih lo, a huh ding gen lo bang hi uh tun. A puan man uh, a khedap man uh, na semsak, a gitlo a kiphatsak le zuaksuak. Bang hang? Amau sipuai tama hi ven. Bang hang? Amau sum zong siam hi ven. Ute naute, tua manin ngaihsun ding hiang, i nuntakna ngaihsun ding hiang. Bang thupi pen hiam? Tulaitakin na sum, na ban sungah sum zong tak kha thei inteh. Na nasep zong hoih kha thei inteh. Innkuan sungah zong nasem lilenga zong pha thei kha ni. I kha muang ding hiam? A kha muanhuai hiam? Hong dawng sin vawle. A kha muanhuai hiam? Muanhuai lo. Tua sum tung kinga lo ding hiang. Halleluiah. Sum tung kinga lo ding i ciang tha na ngah lo kei un. Sum zong lo ding a cihna ina hi lo. Khat an mah tua keng i khensiam ding kisam. Tua a langkhat lam a gen pak ding leng Ellen G. White a khangno lai-ah a hauna zawngna, zawng lua kisa, meileng lam bawl lai hi-in a suang sat le lai ve. Ellen G. White maw? A hiang a teek ciang a hauna zawngna, hau lua kisa, zawng lo, hau lua kisa bangzah tak a hau hiam cih leh Australia pan hong ciah cianga a om nadingah a inn lei pen tun zong M7 ah om ahi ve. Kua teng M7 pai ngei? Kuan thei? What's M7? M7 na pai sin un. Ellen G. White a sih kuana kum 15 hiam kha a tenna inn ahi ve. Hau citak hau lua kisa tun zong lei ding hi leteh million bangzah hiam khat man zen ahi ve. Tua lai hia zong tam man sum nei sim ta lel ai cia. Laibu bawl zong tam in maw? A man sum zong lo. A hianga sum in zuan pian lel ai ve. A hiang mah tua sum tung kinga lo. Ka gen nopna ute naute aw, hih Samaria te piahtana pen bang hiam cih leh sum zong lua uh inah mizawngte thudon lo. Sum zong lua inah a daupai lote thudon lo. Farisaite piahtana bang? Pasian thukham uh zui manin a daupai ve. A daupai lo khempeuh samsiat ngah, Pasian thukham zui lo ci lian ahi ve ua. I nuntakna Pasian a deih pen bang a le na zang e uh hia? Ka deih pen hehpihna hi ci ahi ve, biakpiakna hi kei. Ka deih pen hehpihna hi, mi hehpih un. Nang na ki-it ding kisam, nambat khat. Pawlkhatte in amau ki-it lo. Hoih mahmah, a hiang Pasian deih pen nang ki-it ding. Nang ki-it kei leteh mi ki-it thei lo. Tua ciah ei it cih cianga, ei it mah banga i zi ta it i ve. I zi ta it, i nu i pa it. I nu le pa, i zi le ta it lo pipi khawng Pasian zong khawng kineih lo ding. I nu i pa, i zi i ta it theih takpi kei le Pasian ki-it thei ngei lo ding, kimu ngei lo, ki-it thei lo ding. Tua manin nambat khat Lai Siangtho inah nang na ki-it bangin, na zi na ta na it bangin na vengte zong it in ci ahi ve. Halleluiah. Tua ciah itna i neih takpi le i veng i paam zong it theih ding kisam. Tua manin hih takah i tu laitakin US ah i om lenlan hang bangmahpi khamuanna om tuan lo. Bangmahpi khamuanna om vet lo. Khat sawt khan lo. Tun den a i gen ko KS ka sang kah lai vua ko pen naupang hi lel ei cianga bangmah kingaihsun nai lo lele. Kum 40 gualte pen papi mahmah ngaihsun, Pa Piang in zong a neu lai kum, a pa kum 40 khawng phak a papi lua ngaihsun. Tua teng bei ei ve. Sawt khan lo, i khangno nuntakna khawng sawt khan lo. Tun kei kum 18 ka phak nop hang kipha lopi. Sawt khan lo. Bangmah i kingak nading khat zong om lo. Tua i sumbawm sungah sum 10,000 omte, 1,000 omte, zanga om lote, teng khat om phialte, tuate bangmah kimang lo. Amen. Amen i ci ngam dia? Amen. Tua ci kingak nading bang Pasian tawh i kipawl hiam? Ai ve. Na mawhna pi mah tawh Pasian na zuan nuam hiam? Mawhna ngai-a Samaria-te bangin ah, mawhna ngai-a Bethel khua mite bangin ah, mawhna ngai-a kamsang zuaute bangin ah, Pasian ahi lo Baalte bia nuam zaw. I leitung si le sa deihna liansak nuam lua in ah, i Pasian dinga tuate kiteel thei. Ute naute, i sanggamte in a Pasian dinga tua teel ngiat hi. Tun Khristian sungah zong Pasian dinga hauhna teel tampi tak om ahi ve. Tua pen bang kici hiam cih leh prosperity, prosperity gospel. A Pasian uh pen vantung Pasian hi lo, hauhna Pasian. Sawma khat na piak le hau ding. Pastor-te love gift na piak le hau ding. Pastor na it le maipha ngah ding. Man mahmah. A khial hi tuan lo. Ahi hang a theology koi ciang bek tung hiam cih leh vantung tung lo. Hih leitung ahi ziau. Pasian i thupha sungah buai ziau. Tua ciang Pasian tawh kipawl lo e tuate. Tua hangah kamsang zuau tampi tak pai ding hi cih pen i za kha ngei hia? Za maw za lo? Amos in Pasian thu a gen pen Amaziah siampipa in ah amau siampi tuam ci ni. Amau Israel ten siampi a tuam a bawl ta, Jerusalem siampi deih nawn lo ciangah maw, siampi tuam nei. Amaziah makai in ah Jeroboam nihna pa kiangah, hih pa in na innkuan teng hong lalsak ding hi. Tua ahih manin ah dawm kei in. Amos bang Bethel pan kihawlkhia hi ve. Ute naute, Pasian tawh na kipawl taktak le leitung bup tawh kipawl ding cih om tuan lo. Nambat khat Pasian tawh na kipawl le Pasian a ngai takpite tawh kipawl thei ding. Tua lo leitung tawh kipawl khol lo hi. A telsiam ding Topa'n thupha pia hen. A kitelna, a kitelna tua ciang Pasian tawh i kipawl takpi le leitung tawh kipawl theih nading haksa mahmah. Gentehna tuni bang Khuado pen leitung ci pak ni aw. Khuado leitung ci ni maw? Khat veivei biakna i cih pen i lungsim sungah i up takpi le tua pen Pasian tawh kipawl hi lo hiam ci hi ve. Ahi ciang khat man ahi ve. Tua kicing lian hi takpi le i lungsim sungah up ziau tawh kicing lian hi takpi le Pasian in bang hanga ni khat kal nang thei zaw maw, Pasian in thei zaw? Pasian in thei zaw le Pasian ni khat kal ahih leh lungsim sungah kicing ziau a, pawi va paisan pen kicing hi leh Pasian in pawi na pai un, Baal va kibia kawm phot unla, tua khit ciang hua lamah na hupna nuam na sa unla, na ut bangin na gamta lel unla, na lungsim tawh kizom un, Pasian ci ding. Sabbath khawng va sehseh lo ding. Sabbath khawng va khenkhia tantan seh lo ding. Pasian in tel zaw hi, halleluiah. Pasian minthang ngiat ta hi, halleluiah. Tuni hih sungah na pai ciangin na lungsim khempeuh zong paisak in. Hih sungah na om ciangin na lungsim khempeuh zong omsak in. Bang hang hiam cih leh i leitung nuntakna pen sau lo hi. Kum 100 na nungta zong sau lo hi. Pai henhen lel hi dam peuh leteh. Pasian bawlsa hih et theih ciang uh radio wave tawh ahi diam, a teh theih ciangciang uh a teh bekbek zong pen a va pai kei ding hi leteh. Ei speed i khe pai tuihtuihte kingah lo hi cianga, rocket kikhahte speed zong kingah lo, Mach 7, 20 tuate zong kingah lo hi cianga, khuavak speed tawh pai ding hi leteh. A tua a muh ban ciangciang uh, ai a muh hi lo maw, a kan theih tawh ciangciang uh, a mong khat pan mong khat diameter, light year billion 93 pai kul hi ven. Tua bek tawh teh leteh zong kum 100 nungta leteh tua pen cin vom cia zong pha lo e. Telsiam in Topa'n thupha pia na. Na telsiam uh hia? Ka gen no a kitel a kilangna lang maw lang lo? Tua ciang kum 100 nungta mah leng zong Pasian bawlsate kan ding khopin na kicing hiam? Leitung bup kipawl cancer na ngen tun deihtaka ku ding va hanciam uh. A ku zo nai a leitung bup in a hanciam hi ven tua. Mi billion 8te pilna kigawm cancer cell neu khat a beisak zo nai uh hia? Bei mawk le bang hanga cancer tawh kisi ding? Tua man i leitung pilna cih khawng kicing lo, i nuntakna kicing lo lua. Tua a bawlpa in ah hong it mahmah ing ci, halleluiah. Tua a bawlpa in ah Israel-te Pasian a langpan ngaungau laitak nangin a it lai hi. A thah laitak nangin zong, a sih ding a phal laitak Pasian it veve hi. Ahi zong Pasian in pen i sih ding phal hi. A nungta nuam vet lo hi leh sih ding phal lel ahi ve. Israel-te bang maw a sihna uh ci nasia lua, bang zah tong a si hiam cih leh, sal a pai mang uh in maw, a thahte that mang in maw, a that lohte pen nga kawi thei veng mate. Nga kawi tawh nakpheh a kai ve, a nuam dia guai. Israel-te bup nga kawi tawh nakpheh a kai. Tua pen Judah lam pan a kumpi khat zong tua dan khansa kha ngei kua hi a. Hezekiah tapa Manasseh a dam lai-a Assyria ten do ngeina kiphasak sa luai cia a nakpheh tawh kai ve. Assyria ten mi a bawlsiat cia a vun khawng hawk in a, a luvun hawk in a ci koih e. A nuam dia. Pasian in tua dan a tuak ding phal vet lo, tua bang sih ding phal vet lo. Hong paita peuh un ci Amos sawl a, hiang a kamsangten deih lo e. Pasian thu pen amau za nuam lo e. Tua bawng milimte pen nuam zaw e. Mizawngte zuak nuam zaw e. Mizawngte nek ding teng hau nuam zaw e. Oi man ute naute, Pasian aw za nuam ing, na aw khum za nuam ing i cih pen a taktak a Pasian hong pau ciang maw, a aw khum lo hi e. En aw khum za nuam e. Ei zak theih aw pen maw, cian lua e, i ci khawng, i sih ding khawng cia Pasian aw za nuam pan en. I dam lai Pasian aw za ni, halleluiah. I dam lai zak loh phamawh hi. Na dam lai na zak nop kei a leh na sih khit ciang za kha lai ni teh. Hell a za ding hiang. Tua hi lo leh gentehna in ka zi bang hi leh a pianthak pen a nat mahmah ciang piangthak ahi ve. Ka ciang tua mah piangthak lo hi lo ve. Ong Boih nu zong e, ai dia, Man Kim kei zong a aw i zak hun ciang pen na lo ta e a ding a. Tua mi i taksa a dam lai in ah, i pumpi a dam lai man Pasian mu zaw ni, ama heh khit ciang kimu kei ni, halleluiah. Hih takah Amos sungah, Amos a lian 4 a neu 12, na Pasian tawh kimu ding kiging in a cih pen Pasian a heh luai ta. Kamsang teng paisak, zin lingsak, kauphete paisak, a ban a ban a pai e, a lom a lom a pai e, thudon lo, tangthei kisa lel, nopsa lel, sipuai zong a kawmkawm pan a zong thei kisa lel e. Ute naute, tua ahih manin i nuntak lai mah, i dam lai mah, i thahat lai mah in ah i Pasian tawh kilem ding hi hang, halleluiah. I Pasian tawh i kilem kei leh leitungah i lawhtak khat zong om lo. Tua hangah Solomon in gen kak zia zaw leng, Solomon in bang ci hiam cih leh, ka ngaihsutsut ciang pen leitungah a metna khat zong om sa lian keng ci ei ve. Na thu kimu hia? Ci hi aw. Tua ciangah leitungah i lawhtak khat om hi ci bang a le? A lawhtak, i lawhtak khat om hi ci bang a le? Na zi tawh ki-it ding, kitawngtawng lo ding. Ziten zong bang, pasalte bang ci ding? Ha? Tawngtawng lo ding. Pasalte pen ko deih pen cingta le hong, cingta kei le hong zahtak ki-ut ei ve. Amen. Nupite amen i pia ngam diam? I pia ngam diam? Nupite i pia ngam diam? Mopawi khat om in ah, thu ka mang ding hi cih khat om, ciamnuih khat om hi lo hiam mate? Tua vow sungah kiciamna sung om in ah, a numei in, he? What? Obey? Obey what? Na mu ngei uh na tua dan khat. Amah i kiciam ciah pasal thu mang ding a zong kiciam ahi ve. What? Obey? Obey what? Tun kilehbulh mang e leitung pen. Kua thu kimang a le tun? Adam in zong zi thu mang. Nek loh ding ne veve. Abraham in zong zi thu mang. Lupkhop lohpi dingpi tawh lumkhawm. Zi thu mang bekbek e. Ahi hang Pasian zahtak numei ahih leh a pasal pen to ci. Halleluiah. A pasal pen to ahi lo, ahi man hi zenzen lo inah, tua numei pil ahi maw inah pasal pen to ci pongmawk kha hi ve. Tua to a cih leh amah pen bang hi piang pakal e? Tonu. A pasal pen mihaipa cih leh tua zi pen bang piang pakal e? Mihaipa zi. A pasal pen bawng ek a cih leh tua pen amah pen kua tawh lumkhawm pakal e? Bawng ek tawh lumkhawm. Tua ahih manin Topa in a pil ding thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Ute naute aw, Solomon in a nuntak sung bup inah thupi a sak penpen bang hiam cih leh, leitung na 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 nupa kitottot pen lem kei inah, nupa zi gilo tawh i lup pen bang tawh kibang hiam cih leh, guah zuzu a theu thei lo tawh kibang ci. Tua bang sangin ah inn tungah ei kia lem zaw ci. Ahi zong tua sa thupi penpen, khankhat nuntak sawt khol lo i ciangin ah i nupa in kilem ni, nuamsa ngiat ni ci. Halleluiah. Tua sa thupi zaw khat bek om lai, ka theih tawptawp khat bek om lai in tua pen i nuntak sung bupin i Pasian thuman ding bek om hi. Pasian phat dingah aman hong taktak hong bawl hi zaw hi ci. Halleluiah. Tua tel ngiat leng, tua le hih Amos i kamsannate kisam nawn lo hi. Tua tel ngiat leng tua le Amos i thuhilhna kisam nawn lo hi. Ahi zong tun tua i telkhak loh hun om thei mihingte nuntakna. Thupi sakte pen ahi lo lote kithupi sak thei hi. Then again, Pasian pen nambat khat ding kim lai pana i nek i dawn ding pen nambat khat hi thei hi. I sumte kiam le i zite zong hanhat zaw hi lo hia? Hi maw hi lo? Hi maw hi lo? I sum kiam le zong pasalte zong maigum zaw hi lo hia? Hi maw hi lo? A manna sum pen thupi mahmah hi leitungah. Ahi zong tua mai-ah Pasian thu om den hi. Halleluiah. Pasian gam le dikna zong limlim ding, amah tawh kipawl limlim ding, a kisam bangbang mansik ding, na ten nading inn pen man pia veve ding e. Pasian thu zong ding ci ciang zawng ding ci le ni, zong ding ci ciang zawng ding hi lo, Pasian pen zawng lo, a telsiam ding Topan thupha pia hen. Ahi hang tua hauhna tawh kipuk baih lo mahmah hi ci a, tua manin ah tuate sangin ah Pasian tawh na kinai zaw hiam? Tuate sangin ah Pasian tawh na kipawl zaw hiam? I kipawl zaw hiam? Ute naute, tua ahih manin ah i nisim nuntakna ki-et det kisam hi. Pasian lawn zel kisam hi. Pasian aw khauh hong pai le vaih baih lo hi. Pasian aw i cih den a gen, prepare to meet thy God. Pasian tawh kimi dingah kiging cih pen Pasian a heh hong pai ding hi, hong pai leng no simang ding hi uh ta ci ahi ve. Tua ahih manin Israel-te simang lua kisa in ah tuni dongin a ci kimu lo ahih ciang, Mizote khawng, Zomite khawng in ah Manasseh suan hiang a cih kei Israel-te a simang man ahi ve. Israel-te a na simang lo hileh Zomite khawng in ah Manasseh suan hiang, Joseph suante hiang kicihcih ding kul lo e. Amau thu na mang lo khin lua e. Amau Baal na bia khin lua e. Amau Pasian zahtak lo khin lua e. Tua manin tuni i nuntakna, i innkham lem, i om nading lem, i neih mawtawte lem, i thahat lai, tua teng tawh lungkim ding hi lo, ute naute. Tua ciang tawh lungkim ding hi lo, a sawt lo tua lem i cihte a lem loh hun om ding hi. Tua hun ciang bang na cih diam? Tu hun pen hun nuam hun in ah, Laodicean kici in ah, lum melmel hun, mi khempeuh kingah mang tawh kibang hi. Ahi hang a taktak hong tun ciang Pasian na ci ngeungeu ding hiam? Topa aw, nang ka belh muanhuai na hi hi. Topa aw, nang sung lo lametna khat zong nei keng. Topa aw, ka huhpak na hi hi. Topa aw, nang lo ngal ka muan om kei na ci ngam siuseu mah hiam? Ahih kei leh khasia in heh in na phun in na ciak ding hiam? Ute naute, i nisim nuntakna Pasian lungngai den ding hi hang. I man nadingin ah, zang nop zaw deuh hia tua pen? I man nadingin ah, a khum zaw deuh hia tua pen? Okay. I man nadingin ah ci limlim hi ve maw? Amos a lian 8 a neu 11na sungah, tua ahih manin note in kei hong zawng nuam vet lo na hih manin ah nong lunggulh hun uh om ding hi. Tua nong lunggulh ni ciang nong mu kei ding uh hi. Amos a lian 8 a neu 11. Ahi zongin lametna khat kong pia lai hi. Note dingin lametna om lai veve hi ci Topan telsiam thak ta hen. Pasian mu lo ding ciang Pasian khasia mahmah khin hi ta leh, i mawhna huhau in ah en mawhna teel in Pasian kiang taisan ta phial leng lametna om veve lai, bang hang hiam cih leh i sih kei liai nak leh i nuntak lai bup Pasian tawh kipawl theih nading Pasian ei nai-ah om den. Halleluiah. Amah a lunggulh khempeuh pen amah nai-ah Topa om den. Amah lunggulhte khempeuh tawh Pasian tawh kipawl thei dinga Pasian kongpi honsa koih den. Tua manin ute naute tuni-in ah a thakin ki-ap ding hi hang. I zite zong thupha pia ni. I pasalte thupha pia ni. I tate thupha pia ni. I tate i heh ciangah i hanse pen lem lo ahi ve. Tua ciah heh a kul ma dongin han a kul gawp lo dingin i tate hun pia ding. Heh leng la ei zong hang khai lo ia, papite na hang i uh ia. Pa Biang, hang i maw hang ei lo na ta? Ei, tua na ta dot kul maw, tua nang han le han lo. Pa Kam Tawng, na tate han ngei maw han ngei lo? Han e. Tua pen khat veivei tua i hat taktakte en kik, en kik leng kua mawhna? I heh nang bei leh ei ginat lohna hi pian i honpi khat maw? En pha kik leng a sakhi tuinek pan kan kik leng e. Bang hanga en tua dana omsak? Bang hanga en tua etsak pah lo, tua a lem dinga koih zo lo cih khat. En en leng ei lam tu veve i heh pong hang maw? Ka gen nopna i tate sung thupha pia ni, innkuan thupha kipia ding. Topa kiangah damna i ngah a, i thahat lai sungin Pasian tawh kipawl ngiat ding. I tate lungdam henla, i tate Pasian thu sung nopsa leh a kua lungdam masa zaw lai? Nu le pa e. Tate lungdam kei henla, biakinn hong ut kei henla, zu hong dawn henla, mi hong vuah henla, tua ciangah thong sung lut kei leh a lungkham kua? Thongtungpa sang, inn sunga lumpa lungkham zaw thei lai. Tua ahih manin ah i cin loh hang, i hoih loh hang, i lung a duai loh hang, i ginat loh hang, Pasian mai kizong thei. Halleluiah. Pasian khat vei bek zong nawl khin ngei lo hi. Tua ahih manin Pasian tawh kipawl ngiat ding i vekpi-in ding ni. Pasian tawh kipawl ngiat ding hi hang. Leitung i nuntakna i kipawlpih ding dang khat zong kisam om lo. Pasian i neih nak leh Pasian mite tawh kipawl thei ding. Pasian i neih kei leh Pasian mite tawh kipawl thei lo, kilem thei lo. Tua ahih manin i vekin a ki-ap ngiat ding hi hang. I lungsim ngaihsutna khempeuh ap ni. I hihna khempeuh ap ni. I vekin a thu ngen ni, tua ciang ken hong khum ning maw. A vanglian Pa Pasian, tuni-in Topa nang tawh kinaisak in Topa. Na hehna tawh kinaisak inla Topa aw. Na thu ka man loh ciang Topa, nang tawh kigamla tak ciangin ah Topa nang kiang zuansan hi lo a, a tawntungin nang lunggulh den na tate ngisak in. Nong piak zi le tate ngithiamsak in Topa. Ka mawhnate hong maisak in Pa Pasian. Na hehpihna tawh tuam ngiat in. Na hehpihna tawh tuam ngiat in. Taksa cidamna zong pia ngiat in. Taksa thahatna zong pia ngiat in. Halleluiah. A vanglian ko teng biak Topa Pasian. Na mainuang kun na tate Topa, ka mawhnate uh Topa, si bang san mah ta leh Topa, vuk bangin ngosak ngiat ta in. Na dikna tawh Topa ko teng tuam in. Ka minte uh Topa vantungah nuntakna laibu sungah a ki-at lo khat zenzen om mah tua khempeuh Topa hehpihna tawh nuntakna laibu sungah ka minte hong atsak in. Aw Pa Pasian, tuni-in ah Topa na mainuang ka pulakte uh Topa a val lua om leng maisak in. Lungsim natna ding a piang om leng maisak inla Topa nangman lawnsak inla. Lungsim damna nang tawh kilemna piang kammal teng hisak ngiat in. Nangmah tawh kimuhna Topa, a hoih a kimu a Topa nang hehna mu hi lo a, aw nang itna a mu thei na tate hisak in. Na aw khauh a za hi lo a, na aw nem a za thei ngisakin, na Lai Siangtho kammalte thusim ngiat a Topa, na kamsangte kammalte thusim ngiat na tate ngisakin, nangman Topa lungsim ciang bek tawh nang bia ding kong neih kei a, na Sabbath ni ngiatin a Topa aw, nangmah tawh kipawl dingin nong khenkhia ngiat a, ka pumpi uh, ka ngaihsutna uh, ka hun uh Topa aw, thu Sabbath ni-in ah nang tawh kipawl ding nong deih hi. Tua ahih manin Topa aw, tuni-in ah Topa ka mawhkhelhnate uh hong maisak inla, ka gamtat luheknate uh, ka mukpau kilawm lote hong maisak inla, biakpiakna Topa namtui lote namtuisak inla Topa nangman ah, aw nangma dikna puanpak tawh Topa na ta mimal kim hong tuam in. Pa Pasian, tuni-in ah kikhen ding hi ung. Nangman Topa ka inn ciat vua zong thupha hong pia in. Kal khat sung bup zong nangman tonpih ngiat in. Ka sepna ka bawlna vua zong thupha hong pia inla, ka gamtat luhekna vua Topa nangman hong zui a, Topa thupha hong pia ngiat a, na hehpihna tawh hong simsak a, na Sabbath kik ah Topa hih sangin a hoih zaw le a nuam zaw le Topa, a hun manpha zawte Topa nong ngahsak zel ding dingin Jesu min tawh nong zawhpihna khempeuh lungdam ko in, na khut muak kuak muan uh sungah hong kiam ko ding bek Topa Pasian aw. Amen.